a todo lo que es Power. Así que, si no has visto la primera parte, ve a verla en mi página. Primero empecé a pintar todo lo que eran sus cuernitos y dejándoles una pequeña sombra. Y ahora tocó pintar todo lo que fue la cara, con un color piel de base. Y aquí me quedé algo confundido, porque la piel y el pelo se veían casi igual, así que tuve que colocarle el pelo un poquito más naranjo. También con las sombras la hice igual que Denji, solamente con color café. Y las sombras del cabello lo mismo, ocupé el lápiz naranjo y lo presioné un poco más. Para los ojos ocupé amarillo, rojo y el color negro. Y luego con el lápiz pasta le hice unos par de detalles. También quería comentarles que ahora la nueva meta de la página es llegar a los 500 seguidores, así que me ayudaría mucho si me siguieras. Aquí ya estamos llegando al final, que era darle los toques finales, como los brillos de los ojos y de los conejos. Espero que te haya gustado. Besitos, abrazos y adiós.